Wel, Nia, diolch o gael ni draw. Croeso. O'n i wedi meddwl cychwyn trwy gofyn os ydych chi'n hapus i rannu dy brofiad efo ni. Yndw, dwi'n hapus, mae fod yn bwysig i godi ymwybyddiaeth, felly dwi'n fwy na bodlon siarad. Nes i gael diagnosis o ganser y fron yn mis Tachwedd 2023. O'n i 46 oed. Mi ddoth o yn sioc enfawr. A oedd o'n daith a hannar nes i fynd arni hi. A fel mae pob person sy'n cael diagnosis o unrhyw fath o ganser. Ond mi nes i gael y diagnosis a wedyn mi oedd rhaid i fi fynd drwy broses o gael mastectomy a wedyn mi oedd rhaid i mi hefyd gael chemotherapi a wedyn mi ges i gyfnod tan mis Mehefin, llynedd hi Mehefin 2024 nes i gwblhau y cwrs yna. Wrth gwrs, wyt ti wedi bod yn rhan mor bwysig o stori Lowri ar Rownd. So chdi'n mynd i egluro ni sut ydys ti mewn cysylltiad efo Rownd i rannu dy brofiad di? Wel, mae gennau ffrind Nia Gwawr, a mae hi'n ffrindiau hefo Christy sydd yn gweithio ar Rownd. Yn sgwennu, wrth gwrs. Yn sgwennu, ia. A wedyn, mi nes i gael e-bost gen Christy yn deud bod Nia wedi cysylltu fo'n deud, dwi'n siŵr bys ni'n fodlon siarad, bod nhw'n chwilio am rywun o be nes i ddall, i fedru dilyn profiad rywun a gwirio pethau, sydd ddim yn pethau mae ysgrifenwyr yn gwybod amdanyn nhw, ond i bai bod nhw yn gwirio hefo rywun. A nes i ddeud Christy bod fi'n fwy na bodlon gwneud ydyn lot o gwestiynau ar y dechrau, llwyth o gwestiynau i atab, a nes i atab mi gyd iddi hi a roi gwybod iddi be o'n i wedi bod drwyddo fo. A wedyn, nath Christy wedyn basio fo ymlaen i bobl eraill a maen nhw wedi bod mewn cyswllt, mi ddothon ni am dro ar y set a trafod hefo bobl gwallt a colyg. Nes i gyfarfod chdi ar y set. A nath yn merch i Lisa gael dod hefo ni, wedyn gathon ni diwrnod gwych rownd y set yn cyfarfod pob. A wedyn, da ni wedi edrych ar chydig o olygfeydd, dwi wedi gwirio chydig ar y golygfeydd ac deud os o'n i'n o'r farn bod angen addasu rhywun tan nhw. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn a dwi'n falch iawn o helpu. Mae hynny'n bwysig i mi a o'n i'n falch o gallu gwneud ni. O, da ni mor werthfawrogol o'n chdi, bod chdi'n fodlon rhannu dy brofiad efo ni. Mae'n mor bwysig, dydy, jyst i wneud yn siŵr bod pwnc fel hyn a profiad fel hyn yn cael ei gyfleu yn y ffordd mwyaf cywir posib. Yndi, mae stori pawb o wahanol, dwi'n meddwl dyna sy'n bwysig. Fi stori di fel Lowri yn wahanol i'n stori fi, ond mae o'n bwysig bod yna rei pethau o fewn profiad meddygol a pethau felly yn bwysig. Ac efo rhywbeth fatha canser, efo rhywbeth fel chemotherapi, mae profiad pawb yn wahanol. Yndi, wrth gwrs, yndi, mae'n rhywio lot. Yndi, a dwi'n cyfri'n hun yn lwcus achos nes i ddim o bosib fynd drwy'r dioddefaint o golli'n wallt i gyd a fi sy'n lwcus i gadw rhywfaint ohono fo a rhywbeth bach felly wrach bod mae rhaid i ni gofio bod profiad pawb yn wahanol ac o ran y meddyginiaeth fi sy'n eitha lwcus i fedru cario ymlaen efo mywyd wythnosa gwael wrth gwrs ond mi nes i fedru gwneud mwy nag o'n i wedi ddisgwyl. A dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod Rownd yn portreadu pethau fel hyn, achos bywyd go iawn ydi o. Wrth gwrs, Mae'n plant i wedi gorau mynd drwy hyn, a mae'n plant i'n gwylio Rownd. Mae'n rhieni fi wedi bod drwy hyn hefo fi. Mae mŵr i wedi, a da ni gyd yn gwylio Rownd. Mae mam a y ferch y fans mwyaf, dwi'n meddwl, sydd. Wedyn, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig, achos mae'n bwysig portreadu stori'n gywir a cymryd parch at y ffaith bod pobl yn mynd drwy hyn. Wrth gwrs, a parch yna sy'n mor bwysig. A do'n i falch iawn bod nhw wedi dod wedi gwirio hefo fi gymaint. Dwi'n meddwl bod o'n beth da allu. A mae mor gret bod chdi wedi bod yna i ddeud, dwi'n siŵr os oes o'n gweithio fel na, neu... A i chdi oedd i ddeud yn ystod y golygfeydd chemo bysa gwallt Lowri yn edrych yn lyf oherwydd bod yr conditioner a bod o'n lyf bod o'n y cold cap. Y pethau bach yna sy'n rili bwysig. Na chdi, nes i sôn am hynny, achos oedd hi'n ganol gaeaf na fi'n cael chemotherapi, felly oedd hi'n cychwyn y fis Chwefror ac y diwrnod cyntaf na nes i gael bach o sioc yn dod o'na
pan gwallt ni'n socian, ac oedd hi'n oer tu allan, ac o'n i angen het. Felly pan nes i fynd am yr ail, oedd gennau het am ymhen yn dod o'na. Rwy'n cadw mhen yn gynnas i, achos o'n e rew ar ymhen i yn dod o'na. Mae o'n rhewid y bendi, lle. Wedyn, so fel hwnna'n un atgof sgenna i, a pan o'n i darllen y sgript, nath hwnna ddod i fi'n syth, meddwl, brau fi gofio dweud hynny, lle. Na, mae mor bwysig bod chdi wedi, achos yr manylion bach yna sydd yn gwneud rhywbeth yn fwy real, a sydd yn gwneud rhywbeth yn fwy gonas. Ac y pethau bach na di bobl ddim yn gwybod amdanyn nhw. Dyna diod, mae hi'n un bwysig hefyd, lle dydyn. Yndi. A pethau fel y gwallt, fel o'n i'n shedio, dwi wedi rhannu fideos, dwi wedi greu, nes i rhyw fath o ffeindio bod fi angen ffeindio rhyw fath o gofnodi, a mae gen i rhyw obsesiwn bach creu fideos, wedyn nes i greu fideos a dwi wedi rhannu hynny fel bod nhw gymorth, jyst i roi rhyw fath o syniad o sut o ni mewn ffordd, yn ystod y driniau. Alla bod yn gwestiwn gwirion, nes ti ffeindio fo'n anodd i ail fyw hwnna i gyd? Dwi ddim yn ffeindio fo'n anodd. Mae'n lot o bobl yn. Mae'n rhaid bobl sydd ddim eisiau siarad o gwbl am y peth. Dwi'n ffeindio fo'n reit cathartig i siarad am y peth. A dwi'n meddwl, oedd o'n bwysig i fi edrych ymlaen i'r dyfodol, ond dwi hefyd yn un sydd yn licio gweld faint dwi wedi symud ymlaen os licio di. Ac pen dwi yn sbio nôl ar luniau ac ar fideos ac ar pethau dwi wedi wneud, dwi'n cofio am y pethau anhygoel nes i oro mynd drwyddo fo, a pa mor gry dwi. Wrth gwrs. Mae hwnna yn un peth dwi'n reit falch yn o fi'n hun. Nes i wneud yng ngorau glas i gadw'n gry i'n heulu fi. I fi'n hun. A o'n i benderfynol iawn bod hwn ddim yn mynd i olygu bod y mywyd i'n dod i stop yn gyfan gwbl. Dydy pawb ddim rhy fath, mae'n rhai bobl sy'n mynd i fod yn glynedig ofnadwy methu mynd o'i tai, ond o'n i'n benderfynol iawn bod yr peth ma'n yn rheoli mywyd i am gyfnod. Ac o'n i'n flin iawn fod o'n rheoli mywyd i. Ac yn dod â pethau i stop. O'n i'n ddynas brysur iawn, o gennau swydd newydd, o gennau deulu prysur, ti'n gwybod bywyd prysur. Plant, yn ei harddega. Oedd yn gwneud i aroliad gau, ti'n gwybod oedd yn her, achos o'n i ddim eisiau ddim byd dod ar draws hynny, ac felly oedd rhaid i fi fod yn gry, ac oedd rhaid i fi ddal yn hun at yn gilydd, a dal i fynd, da. A mi oedd codi a mynd am dro, a codi a gwisgo yn smart, a gwisgo colir, a pethau fel am bwysig i fi, achos o'n i dwi ddim yn mynd i gadael i hwn goncro fi, dwi dal yn mynd i fod yn fi. Of course. O gyda'i ofyn yn colli fi. Na, of course, A bod fi ddim yn y person ydw i, lle. Chos dwi'n berson reit siaradus, licio bod efo pobl. Ddim eisiau colli hynny. Na, ac o'n i ofyn mawr bod fi ddim yn mynd i weld pobl, bod fi'n mynd i fod yn yngwelu am 6 mis yn sal. Oedd yr ofyn mawr na'r y dechrau'n anhygoel. Mae teimlo'n flin am rhywbeth. Mae'n gallu bod yn emosiwn reit werus dy fi. O'n i'n flin iawn. Bod o'n gyrru chdi'n dy flaen. Ond oedd rhaid i fi, fatha ti'n deud, oedd rhaid i fi ffeindio ffordd i, o'n i'n medru jyst isa na bod yn flin. O rhaid i ffeindio rhywbeth i wneud efo hwnna. A wedyn, nes i drio droi am rhywbeth positif a deud reit, dwi'n mynd i roi egni fewn i wneud pethau positif. Of course. Yn ystod yr amser ofnadwy yma. A dyna nes i wneud, a mae lot o bobl wedi'n hynny fi i fyny ar hyd y ffordd. Dwi'n lwcus o'n ngŵr, dwi'n lwcus o'n mhlant, dwi'n lwcus o'n rhieni, dwi'n lwcus iawn o'n ffrindiau. A dwi'n lwcus iawn o bobl dwi heb weld ers blynyddoedd, ond nath gysylltu hefo fi achos bod nhw wedi bod yn mynd drwy'r un peth. Reit, wrth gwrs. O gyda'i ffrind Helen, o'n i ffrindiau fo yn 1989, oedd y tro bethau i siarad efo yn Wrecsam. A ar ei hi gysylltu, blwyddyn y fengach na fi wedi bod drwyddi. Mae mham hi a mam yn ffrindiau wedyn. I oedd Helen yn help mawr i mi, yn gyrru pethau i mi. Ffrind arall o coleg Lowri, a fi oedd hi drwyddi 10 mlynedd yn ôl. Ac o'n i mor ddiolchgar o negeseuon Lowri, achos mae gyrru negeseuon bach ar WhatsApp o ddi. Voice message, mae'n licio gyrru voice message, ond oedd nhw'n reit pwerus. Nia, mae hyn yn doable, oedd dwi'n cofio ei dweud yn y voice message, mae'n doable. Ac dwi'n cofio meddwl,
oce, Lowri, os ti di bod o'n doable, mae o'n doable. Wedyn, mae gyrru'r negeseuon yma yn bwysig, ti'n gwybod, i bobl pan maen nhw yn mynd drwyddo fo. Nath o'n helpu fi a hodi mi a ddal i mi cadw fi fynd, da. Ydy jyst cysylltu mewn ffordd bach yn rhywbeth os ych chi'n awgrymu'n argymell i rywun i wneud i helpu ffrind neu rywun yn y teulu sydd yn mynd drwy cancer. Yndi, dwi'n meddwl bod mae'n anodd cysylltu, a dyna un peth, mae'n anodd gwybod, dwi wedi cael rei ffrindiau'n dweud, do'n i'n siŵr iawn os o'n i'n deud y peth iawn. Dwi'n math o berson, wedi dweud rhywbeth, a dwi ddim yn mynd i gymryd unrhyw beth un ffordd na'r llall, ti'n gwybod, achos mae rai dall bod pobl yn delio efo bethau mewn ffordd wahanol, mae'n rei bobl yn gallu, rei bobl ddim. Ond mae gyrru neges bach, mi oedd gennau ffrindiau yn mynd â fi allan am ginio, oedd hynny'n bwysig, cael rhyw fath o normality, ti'n gwybod? Of course, Malu awyr am rhywbeth oedd ydych ddim, be o'n i'n mynd drwyddo fo, ti'n modd. Ond hefyd, o'n i angen y bobl yna, wrach oedd yn ffrindiau ac yn deulu, oedd yn ddim yn sôn am y peth. Ia. A i ddod â rhyw fath o deimlo bod y mywyd i yn cario ymlaen, a bod fi yn cael mwynhau yn hun. Of course, normal drwy. Ia. A wedyn, oedd cael pobl yn holi sydd o pethau mynd, ac oedd o hefyd yn rhywbeth i fi wneud. Cos mae'n gyfnod lle, o'n i wedi gorau cymryd cyfnod i ffwrdd o'n waith. Mi nes i weithio rhywfaint dros y cyfnod, ond fi oedd yn benderfynol iawn eto hefo hynny. A fi oedd gwaith yn arbennig o dda yn gadael i wneud, be o'n i'n gallu, da. Ac oedd hynny'n bwysig. Ond mi oedd cael y bobl na hefyd oedd yn dallt oedd di bod drwyddo fo yn bwysig i mi. Felly cael y bobl na o ddim a rheini sydd wrach yn cynnal ni o ddydd i ddydd, ond hefyd cael y cyngor gan bobl eraill. Of course, y cymuned yna o bobl o bob ochr. Ia, o'n i angen pobl. Fysa yna rei bobl wrach eisiau cael hynny i ffwrdd, ond o'n i angen pobl, ac o'n i angen help, ac o'n i angen siarad, ac o'n i angen, o'n i angen pobl o'n hwmpas i, a nhw oedd yn yngyrru fi ymlaen, a dyna sydd eisiau drwyddi'n diwedd. Ia, da ni wedi sôn bod mae gen ti yn amlwg a mae gen Lowri yn y stori blant, a dwi'n meddwl mae wedi bod yn amlwg iawn o'r sgwennu bod y sgwenwyr wedi cael cyngor i Lowri ddeud dwi eisiau bod yn hollol onest efo Mia yn enwedig sydd yn 11 yn y stori ynglyn â beth sy'n mynd ymlaen. Ydy hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod gen ti a dy brofiad di? Oedden ni o'r cwestiynau reit ar y dechrau ges i, oedd, dwi'n meddwl oedden ni o'r cwestiynau sut nes i ddeith y plant. Mi oedd y nyrsys yn arbennig yn Llandudno fi si ar y pryd lle, ac hefo nhw wedyn yn Ysbyty Gwynedd. A mi nath nhw roi cyngor, o'n i wedi cael ymarfer hefo nhw be o'n i'n mynd i ddweud wrth y plant. Nes i sgwennu o lawr, a wedyn nath ni bigo amser, nes i ddarllen lot ar y we, mi ydw i'n un am Google o bob dim, lle de, a roedd deithoch chi beidio, ond wedyn pedach chi angen help, mae'r we mor dda hefyd. Wrth gwrs, efo pethau sydd yn ddefnyddiol, wrth gwrs. A mae hefyd, mae tîm Cancer y Fron, tîm y Fron yn da iawn am roi cyngor lle i chwilio am wybodaeth. Be sydd yn le da a be sydd ddim da. Ond nath y cwestiwn a ddod o ran sut nes ti ddeith y plant, a nes i egluro, ac o'n i di sgwennu, o'n i di ymarfer efo ngŵr, o'n i di ymarfer o hefo'r nyrsys, a wedyn mi ddoth yr amser i ni ddeud, ac mi oedd hwnna'n yn galad. Oedd o'n galad iawn deud wrthyn nhw. Oedd o'n ddydd Sul anodd iawn. Ond mi bigon ni ddydd Sul achos o'n i eisiau amser adra hefo nhw yn ystod y dydd. Ac oedd Gwern gennau yn 15 dwi'n meddwl ar y pryd, a Lysa'n 12, a oedd hi'n dawel iawn, a fo'n holi lot. Dim mae plant yn wahanol, ni'n matab nhw. Ac yn amlwg oedd yn y gyfnod lle oedden ni'n upset ofnadwy, a oedd o'n ddiwrnod anodd, ond y fuan iawn ar ni droi rownd ar y diwrnod hwnnw a mynd o reit Gwern, mae gen ti rhywbeth efo bandiniolen heddiw, felly beth ti eisiau gwneud, ti eisiau aros adra, a dyn, o na, oedd o siarad di bandiniolen. A dyna un peth efo plant ydy, mae bywyd nhw'n cario ymlaen. Wrth gwrs, ia. A mi nath hynny
yn helpu fi, a mae'n dal i'n helpu fi. Ia. Dwi'n gwybod y bydda nhw'n iawn. Ia. Os dyn rhywbeth fel chdi, maen nhw'n... Maen nhw'n, ynddo, Cario mlaen. maen nhw'n blant da. Maen nhw'n edrych ar y nôl i, wedi edrych ar y nôl i, wedi'r rhedag i nôl dŵr a panad a bob dim i mi nôl blancad pen dwi'n oed. So, maen nhw'n blant da, dwi'n lwcus iawn. A maen nhw hefyd di ymdopi yn wirthio. Oedd o Gwern ar ei dygau, a mi nath o'n neud yn gret yn ei dygau. Oedd o'n deud, oedd dim yn mynd i wneud dim gwahaniaeth, achos oedd hwnna'n bryder mawr gen i, bod fi ddim yn mynd i gael effaith arnyn nhw, da. Ia, wrth gwrs, ia. A so, mi nath Lisa gael rhyw gyfnod bach lle nath hi ffeindio pethau'n heriol, ond mae hi'n dawelach, a mae'n anoddach weithiau na rhywun fel Gwern sydd yn holi ac yn, yn gofyn. Ond oedd o'n gofyn lot o gwestiynau heriol i mi, ti'n gwybod. Oedd o'n gofyn be wyt ti'n mynd i wneud, wyt ti'n mynd i gael ail adeiladu'r bron, wyt ti'n mynd i gael prosthesis. Ond eitha, prosthesis, ti'n gwybod efo pethau yma, ond mae'n plant yn, dyna di peth efo'r we a falle. Mae'n rhaid bod yn ymchwilio, ia, yn union. A... Mae'n neud yfed iawn, dydy. Ond o genna i hefyd, wrth gwrs, oherwydd yn oedran ni, angen deud yn rhieni fi. Wrth gwrs. Ac os rhywbeth o hwnna'n galetach na deud plant. O hwnna'n heriol iawn. Achos y fi sydd wedi edrych ar ôl nhw. Ie. Ond maen nhw'n ffantastig. Dwi'n gwybod beth sy'n ei hebddyn nhw. Maen nhw wedi bod yn anhygoel. Ond o'n i'n gwybod bod o'n mynd i gael effaith fawr yn nhw. Ie. Ti'n gwybod... Ti'n poeni am dy blentyn, dwyt? Ynddo. O'n i'n poeni am y plant. O'n i'n poeni am y rhieni. Oedden nhw'n poeni amdana fi. Ie. Ond byswn i'n di gallu gwneud hyn hebddyn nhw. Ac... fydd nhw'n gry iawn i mi. Ac yn dacsydd mawr i'r plant. Ac drop tools a dod i redag i ni a ar y diwrnod y cimo'n enwedig, o'n i'n ddibynnol iawn anyn nhw achos ti yn Wardalaw am gyfnod hir iawn. Ie. Wyt ti'n mae'n diwrnod hir yn gallu bod wyt ti'n cyrraedd yn y bora, wyt ti'n cael cold cap os wyt ti'n cymryd hwnnw a mae hynny'n golygu bod ti yna'n hir a dyn oedden ni adre'n hwyr ac o'n i ddibynnol iawn ar gael yr gefnogaeth na i rywun fod yma iddyn nhw bod ni'n eisiau nhw'n dod adre i dŷ gwag a fi yn yr ysbyty lle. Mae'n lot o mae'r mental load yn anfath. Yndi, mae o'n... Yndi. Dwi'n meddwl bod fi wedi dal yn hyn yn... O'n i'n dal yn hyn yn on the edge, just like yn drwy'r amser lle achos o'n i ddim isio i ddim byd effeithio gormod ar neb ac o'n i'n trio dangos, ond mae'n siŵr bod y lot hefyd o fi'n isio dangos rhoi y colir yma ymlaen isio dangos, dwi'n iawn fel bod nhw'n teimlo'n iawn wrth gwrs ond hefo'r plant, mi o'n a lot o gwestiynau ac mi o'n i'n sal yn ystod yr wsos y cimo ond nath nhw ddod i ddallt yn syndod o sydyn be oedd y drefn ac oedden ni yn agored iawn efo nhw. Hynny oedden ni'n gallu bod. Wrth gwrs, i lefel. Ia, a oedden nhw'n gofyn, dyda bod ni'n efo pwyntiad, swn i dod adra gan aml, sy'n nhw'n gofyn, eisiau eistedd nhw'n bwr Gwern, lle. So, beth sy'n mlaen wan, beth i hyn, ac oedd o eisiau gwybod. A unwaith oedd o'n gwybod, oedd o'n well. Reit, ia. I fod yn onas, yr amser gweitha oedd cyn deithio nhw. Achos oedd yr wythnosa na rhwng diagnosis a gwybod beth yn digwydd yn iawn o ran beth yn ddigwydd i mi. Ond i mi nath o ddigwydd yn sydyn iawn. Ti'n gwybod, nes i fynd o gael y diagnosis i gael y lawdriniaeth o fewn nes i gael yr canlyniadau o'n i'n cael y mastectomy o fewn wsos wedyn. So oedd o'n sydyn ofnadwy i mi. So, do gen i'n lot amser. Felly nes i fynd drwy gyfnod oedden ni sibrwd o gwmpas y tŷ, trio ffeindio lle i fedru siarad am bethau, achos oedden ni ddim eisiau dyn nhw bod nes oedden ni yn gwybod yn iawn. Of course, Ond mi oedd hwnna'n anodd, achos o'n i'n eistedd mewn corneli'n ffonio mam, a ddim eisiau'r plant gyrraedd, o'n i eisiau, oedd o'n gyfnod heriol. A mae'n blant bach yn gyfan. Nac fan. Ac
unwaith nes i fedru deithio nhw, nath pethau wella. Ia. Ac o'n i'n ffeindio bod deuth pobl, a bod fi'n cael cymryd yn bach o reolaeth hefyd. Of course. O'n i'n benderfynol ma fi oedd yn mynd i ddeud wrth pawb, so eisiau Ia, y gymuned a dy ffrindiau di a bob dim yn siŵr. Nes i gnocio'r bob yn ffrindiau fi sydd yn Llandwrog ma, a nes i neithio nhw, nes i ffonio bob un o'n ffrindiau coleg i, nes i drio cymryd yr control na nôl, ti'n gwybod rhywfaint. A mi munud eisiau chydeith pobl, a deith ymhlant, nath hynny helpu. Ac wedyn cael y lawdriniaeth a symud ymlaen, ti'n gwybod wedyn, hynny helpu lot. Mae'n swnio fatha bod gen ti'r support system mwyaf anhygoel o dy gwmpas. Oes. Dwi'n meddwl, dwi wedi clywed am bobl sydd ddim hefo gymaint, ac dwi'n mor lwcus. Oedd chwaer dad wedi cael canser efo ran antileri, wedi cael dros 20 mlynedd yn ôl. Ac ddim wedi gorau cael chemotherapy, ond wedi fod drwyddi bryd hynny, felly oedd hynny hefyd yn rhywbeth o gennau, o'n i'n gallu siarad efo antileri. A mewn ffordd hyfad, mae mynd drwy amser fel un, mae di tynnu ni fel teulu nôl at ei gilydd, a ni'n siarad lot efo gilydd mwy, mae brawd dad a brawd mam wedi bod yn cysylltu lot efo fi'n hefndru di, fi o'n i allan am ginio fo nhw, da ni wedi gweld pobl, lle allan o beth drwg, mae yna bethau da yn gallu dod. Mae'n yna pethau ni'n mynd i ofyn i chdi, ti'n meddwl, felly bod hyn yn gwestiwn gwirion, ond ydy'r profiad i newid chdi? Mae o'n newid chdi. Mae o'n ei chdi'n hynod o ddiolchgar o beth sgen ti. Mae'n ei chdi werthfawrogi pethau bach a di pethau mawr i'm yn bwysig. Wyt ti jyst ddim yn edrych ar bethau yn yr un ffordd. Dwi'n gwybod bod bywyd yn gallu dod i ben mewn chwinciad chwanam. A dwi'n gwybod bod hyn yn lot o bobl yn deud hynny pan maen nhw'n mynd drwy pethau yna, ond mae yn wir. So wyt ti'n ail ystyried lot o bethau yn dy fywyd di, ac wyt ti hefyd, wrach ddim efo'r un amynedd, ac gyda i cynt efo rei pethau, felly pan mae pobl yn cwyno, am hyn llygarad o anwyd ni. Dwi'n eistedd am mynd, wel, mae'n bethau gwaith. So fi wyt ti medru fynd yn berson o bach, felly. Dwi wedi siarad efo lot o bobl sy'n teimlo yr un fath, bod gen nhw jyst ddim ymynedd o brond o'r bobl yn cwyno, ti'n gwybod? Dydy'n ofnadwy bod chdi'n gorfod mynd trwy'r beth fel ei gael gwers mor. Yndi. O, dwi dal i gwyno, cofio. Na, mae'n eisiau gwyno. Pawb yn licio gwyno rhywfaint. Ond, mae yn newid chi. Mae newid dy priorities di. Wyt ti'n edrych ar bethau wahanol, ac wyt ti'n blaenoriaethu pethau sy'n bwysig i chdi. A hefyd, nath o wneud fi edrych ar yn iechyd i'n gyffredinol. O'n i'n athrawes ac o'n i newydd symud i swydd newydd efo Esgobaeth Bangor. Ac o'n i'n flin bod fi ddim yn cael gwneud y swydd newydd ma'n wedi edrych ymlaen i wneud am gyfnod. Ond dwi hefyd yn diolchgar iawn bod fi yn y swydd yma. Mae wedi dod â lot o les i mi. Y pobl dwi'n gweithio hefo nhw. Y sefyllfa, y lle dwi'n gweithio nhw, ti'n gwybod, mae ffordd maen nhw wedi bod efo fi wedi bod yn arbennig hefyd. Ac mae wedi'n helpu fi i weld bod mae'n waith i'n bwysig iawn i fi hefyd, o dal i weithio yn bwysig i mi, a dal i allu gwneud hynny. A dwi wedi gallu dod yn ôl efo, am bod dwi'n llawn egni. Gret. Ac isio gwneud y gorau o bob un dim dwi'n gwneud. Mae'n wir yn bwysig i mi. Mae'n rhan bwysig iawn o pwy ydy rhywun, be maen nhw'n neud ydy a'i gwaith nhw. Yndi. A o ran iechyd, mae pethau fel mynd am dro yn bwysig iawn. Mae mynd i'r gym wedi dod yn bwysig iawn i mi. Oedd o ddim yn rhywbeth o'n i'n neud cynt. Ond dwi'n trio ngorau i mynd yn rheolaidd i'r gym rwan. Rhedeg rhywfaint. Dwi'n cadw ymarfer corff i fyny'n bwysig os wyt ti eisiau lleihau dy siawns o reoccurrence. Ac bita hefyd, mae be dwi'n bita di newid. O'n i ddynas peidio bita brecwast cynt. O'n i'n athrawes brysur ac o'n i peidio bita brecwast, wrach peidio bita ceiniog. Ddim yn edrych ar ôl fi'n hun. Ddim yn yfed digon o ddŵr. Mae pethau bach fel a di newid. Dwi di edrych ar sut dwi'n byw y mywyd. Mae bita brecwast yn bwysig. A dwi'n trio gwneud hynny rwan. A dwi'n yfed lot mwy o ddŵr. A dwi'n trio edrych ar ôl fi'n hun. Yn bach mwy. A hefyd, weithiau dweud na, mae hynny'n anodd i fi. Dwi'n berson iawn neu wneud bob dim, ond mae wedi dysgu fi wrach weithiau bod rhaid i rywun slofi lawr a dweud na. A bod yn
hunanol ddim necessarily yn beth drwg. Na, Roedd i hyn gyntaf. Ia, oedd rhaid i fi yn ystod y cyfnod yma, wedyn mae'n rhyw fath o roi chdi mewn rhyw fath o rhyw le lle ti'n gorfod gwneud hynny. A wedyn ar ei ddiwedd o, mae bywyd yn wahanol iawn, ti'n gwybod? Mae ffordd ydw i'n wahanol iawn. Yn gorfforol, yn feddyliol, mae o'n her fawr, mae byw bywyd ar ôl cancer y bron yn her, achos dwi wedi cael yn gorfodi i fynd drwy'r menopos, dwi wedi gorfod dod bang i fewn i hwnnw, a'r heriau sy'n dod efo hwnnw, mae'n nghwsg i'n wael, a dwi yn brwydro bob dydd efo pethau felly, ond dwi'n deithio yn hun yn y bore, na fo, mae rhaid fi symud ymlaen, cario ymlaen, dal i fynd, dwi'n rhaid dillad lliwgar ymlaen, trio'n ngora, a gwen ar y ngwyneb, a llonten o fake-up a dal i fynd yn ymlaen, ti'n gwybod? Achos dyna'r ni beth allan i'n neud. Ia, fel ti'n ysbrydoliaeth, Nia. Dwi'n teimlo bod fi'n hynny, dwi'n just yn meddwl, pen da chi'n mynd drwy rhywbeth, ti just yn gorfod gwneud y gorau elli, di. Of course, ia. Ti'n gwybod, a dwi just yn edrych ar bethau wahanol a dwi'n trio gwneud y gorau i fi. Ia. A mae deud dwi yn bwysig yn iawn. Ia, yndi. Ia, wrth gwrs. Ia. O, swn i'n licio diolch i chdi hefyd am fod mor barod i rannu dy brofiad, di. Bo fi'n gyrru e-mails efo chdi llwyth o cwestiynau. Gofyn sut mae'r cyfri a sut ti'n symud a felly, ia, diolch o galon am bod mor agorad. Just yn rhannu dy brofiad di, dwi'n gwybod bod o'n rhywbeth mor bersonol. Bod rhywun yn gofyn y cwestiynau personol mae chdi, felly diolch o galon i chdi. Diolch, a dwi'n falch iawn ma chdi sy'n portret i'r stori, achos ti'n un o'n ffefrynnau.